Өссө төгүл үтүө киэһэннэн күндү Чэбдик турук канал сурутааччылара уонна биһиги бүгүҥҥү дьоро киэһэбит диэххэ ыалдьыта Татьяна Корякина. Ото бүгүҥҥү кэпсэтиибит эрдэ этиллибитин курдук киһи пенсияҕа таҕыстахпытына биһиги олохпут Ото олохпут хаачыстыбата, таһыма таһымын түһэрбэккэбит, өссө ордук хайдах тупсарыахта тупсарыахпытын сөбүй уонна өрө көтөҕүөхпүтүн сөбүй диэн ыйытык уонна ыйытык биэрбитим. Ол ыйытыкка буоллаҕына 33% киһи биһиги общениеҕа наадыйабыт диэн талбыттар этэ. Уонна 44 киһи хаама элбэх киһи пенсия тиийбэт, ону тэҥэ сыана үрдүү турар диэн, ол иһин үлэлиибит диэн. Уонна буоллаҕына 33% киһи эмиэ атын туох эрэ атын бэйэлэрэ туохтаахтар эбит, тоҕо үлэлииллэрин. Аны буоллаҕына 11% киһи ыстааһа тиийбэт эбит, ол иһин үлэлииллэр. Сорох 11% киһи буоллаҕына тэрилтэлээх буолар үчүгэй өйөбүл буоллаҕа дии диэн санаалаахтар эбит. Ол иһин били тэрилтэлэриттэн барбакка, өссө даҕаны пенсия тахсыбыттарын да иһин үлэлии сылдьаллар эбит. Эп маны этэн тураммын бүгүн ыалдьыппытын Татьянаны бэйэҥ тускунан билиһиннэр, кимҥиний, сахалыы эттэххэ хантан хааннаах, кимтэн кииннээх, кыыс оҕотоҕун диэххэ Ата мин биир кэрэ аҥааргын, онтон мин билэрбинэн эн улахан дьиэ кэргэн ийэтэҕин, эбээтэҕин, наһаа интэриэһинэй киһигин. Биһиги билсиппит соторутааҕыта дии, эмиэ бу интернет нөҥүө. Уонна наһаа Татьяналыын биһиги маннык эмиэ көрсүһүүлэргэ кэпсэтэбит, общайся гынабыт. Ону Татьяна наһаа интэриэһинэй киэҥ билиилээх Аһаа уонна Чүөбаатик кэпсиир, ону бүгүн Татьяна бэйэтин билиһиннэриэҕэ уонна өссө это биһиги бу бүгүҥҥү темабытын арыйыахпыт диэн саныыбын. Татьяна. Дорооболорум, күндү ыалдьыттар, Саргылаана, наһаа үчүгэйдик билиһиннэрдиҥ. Мин бэйэм бана Бүлүүттэн төрүттээхпин. Бүлүүгэ төрөөбүтүм, үөрэммитим. Онтон үөрэхпин бүтэрэн бараммын Аммаҕа олорбутум, онно үлэлээбитим. Кэлин бына Дьокуускай куоракка кэлэн манна эмиэ госслужбаҕа үлэлээммин. 2000 сыллаахха чэ туохха пенсия тахсыбытым. Пенсия тахсыбытым. Уонна бэйэм үс оҕолоохпун, икки сиэннээхпин. Оҕолорум булана үөрэхпитин бүтэрэннэр билигин үлэлэһит дьоннор, сиэннэрим уонна оскуола оҕолоро Светлана. Оттон холобура Татьяна эн пенсия атаххаргар мунчаарбытыҥ дуо диэн ыйытыахпын баҕарабын ээ. Уже пенсия тахсабын, дьиэбэр тугу гыныахпыный, тугу дьарыктанабыный эҥин диэн эбэтэр олох үөрэ-көтө дьэ кырдьык үлэттэн босхолоннум итиэннэ мин билигин сөбүлүүр дьарыкпынан дьарыктаныам эҥин диэн санаалаах этиҥ дуо диэн ыйытыахпын баҕарабын. Ол барыта баар этэ миэхэ иһэ. Мин бана ата киһи араас туохтаах бичинэн таххар буолаа дии. Мин бана оҕолорбор көмөлөһүөм, сиэннэрбэр көмөлөһүөм диэбитим. Уонна ото киһи вообще салайар онно үлэҕэ сырыттаҕына уонна салайар ол иһин бана ханар этим. Ой, хаһан пенсия барабыный диэммин да. Пенсия бардахпына итини кыайабын, маны кыайабын, маны кыныам, итини кыайыам диэммин да наһаа мечтайдар этим. Атын пенсия таҕыстым. Дьэ, правда, мин йогаҕа сылдьыбытым иһин бастаан оннук бэйэбин дьарыктыы сатаабытым сөп. Онтон ити ковид саҕаламмыта, карантин буолбута, барыбытын дьиэбитигэр хаайан кэспитэ. Инньэ гынан дьиэҕэ олорон хаалбытым. Аһа, били этэллэр дьинарым туох диэн дьиэ үлэтэ хаһан да бүппэт диэн. Оннук сарсыарда туруоххуттан ас, күнүс ас, киэһэ ас, аны дьиэҕин сууйаҕын, хотоҕун, чэ барыта оннук уонна аны саамай били бириэмэлээх киһи туох бабушка буолан тахсар. Дьэ бабушка итинни аха бабушка итиннэ школа итиннэ туох кружок барыта в общем всегда бабушка диэн буолар да. Аха инньэ гынан күнүн оннук баран хаалар. Уонна барыта день сурка курдук барыта одинаковый итинник буолан хаалаллар. Лана? Ото холобура бу биһи этэбит киһи аҥардас пенсияҕа олоруохпутун баҕарбаппыт диир дьон элбэх эбит диэн түмүккэ кэллим. Тоҕо диэтэххинэ сыана үрдүүр, ото киһи аҥардас пенсияҕа кырдьык олордоҕуна, били хамнаһыҥ суох буоллаҕына олоҕуҥ таһыма намтаан хаалыан сөптүбэт да. Ону холобура Татьяна эн эбии дохуоттанар туһунан холобура тугу толкуйдаабыккыный? Сорох дьон аһылык астыыр, ким эрэ баайар, ким эрэ кыра да хамнастаах буолтун иһин ханна эрэ тэрилтэ дьиэ һууйа киирэр иҥин диэбит курдук дьэ. Аны эн холобура тус бэйэҥ туох санаалаах этигиний ити чааһыгар? Оттон киһи холор өр коллективка социумҥа үлэлээбит буоллаҕына пенсия тахсан баран хайда эрэ общениета суох буолан хаалар сорохтор тиэппиттэрэ бит ити общениебыт суох диэн оннук буолан хаалар эбиттэр. Ким да эйиэхэ наадыйбат, ким да эйиэхэ звони гыммат, дьэ бэйэм бэйэҕэр буолан хаалаҕын. Ол иһин хайда эрэ киһи оннук соҕотохсуйар эбит эмиэ. Аны били үлэлии сылдьарыҥын хамнастааххын, өссө эбиэн эйиэхэ пенсия кэлэн түһэр. Ону иһинэн хайда эрэ бэйэҥ защищенный курдук сылдьаҕын сөп. Аһаа. Хайда эрэ бэйэҕэр үчүгэй уонна хамнас, пенсия баар, барыта баар, ону үлэлии сылдьаҕын. Оттон киһи бана барыта араас-араас билим, киһи барыта кредикка олорор, ипотекаҕа олорор. Инньэ гынан онтукаларын били хабаһатааннар үлэлииллэр дьоннор ол өйдөнөр буолаа дии. Эбии доход көрдүү сатыыллар. Ити сыана үрдүү турар барыта бара турар билигин сөп. Инньэ гынан мин эмиэ хайдах оннук ханааммытым сөп общение да суох эмиэ аҥардас пенсия эрэ булан хаалар сөп. Ол иһин ханааммын ити глориуммун санаан кэлбитим. Мин бэйэм элбэх продукциятын ылар буоллаҕым дии онно санаан кэлэммин ити бу билигин Глорияҥа киирэммин былырыыҥҥыттан хаҥа хаалаан эрэбин уонна бу кыратык бэйэбэр эмиэ дохуот киллэрэн эрэбин. Оччоҕуна Глорияҥҥа урут эн клиент курдук ыртааҥ да? Аха. Клиент эрэ курдук. Аха. Мен холор урут көннөрү клиент курдук сылдьыбытым. Аха. Продукцияны иһин били бэйэбэр ылар буоллаҕым дии уонна твое здоровье в твоих руках дииллэрбит ол иһин бана мин ити элбэх бааттары бэйэмин тиһирги буламмын үөрэтэр этим, составтарын көрөр этим уонна боруобалыыр этим. Оттон бэйэм баны Глорияны билэр буоламмын ити Глорияҥа тохтообутум. Аны быны бастакы мин туоҕум диэн продукциям диэн радонта паста буолар сөп. Радонта паста буолар мин уруккаттан с молодости диэбит милям доктор этэ. Пародонтоз баар этэ. Онно пародонтоз, онно миигин туохтаан турар, учуоканан турарбыттара, ыраастыыллар иҥин этэ. Онтон кэлин бу милям иҥин ыалдьар иҥин буолбута. Онтон ити пастаны ылан бараммын хотуттар пастанан суунан буолбутум кэнниттэн умнан кэбиспитим ити миле ыарыытын. Ити кини бэйэтин составыгар элбэх тибетскэй эҥин ити оттор киирэллэр эбит. Онон буонна кини безопасный уонна ити милеҕа стоматитка эҥин аһаас үчүгэй паста эбит. Онон оҕолор да туттуохтарын сөп, ким баар туттуон сөп ити тугунан пастанан. Холобур даже көмөйдөр хаҥаҕа дьэнирдэҕинэ хаҕаныахтарын да сөп. Барыта оттон туттанан турар паста буолан. Аны биһи кэргэммэр сердечная программаны иһэрдэр этим. Кардионорм, кардамега диэн курдук. Оттон анализ туттаран көрбүтүгэр холестерина түспүт. Ону мин көрөөт сразу эмиэ бэйэбэр эмиэ ылынным. Уонна дьэ иккиэн бу билиҥҥээҥи иһэ сылдьыбыт кардамеганы. Аны дьэ бу вируснай ыарыыны наһаа элбэх дии ковид деген Онно постоянно ити иммунитет бөҕөргөтөр витаминнэри иһэбит. Аны бу мамам бына сүһүөхтэргэ кырдьаҕас киһини ыалдьар буолаа дии. Ол иһин эмиэ суставной программаны ылан иһэ сылдьыбыт. Оҕолорбут эмиэ биэрэбин мин инньэ гынан постоянно маннык продукцияны тутта сылдьабыт. Уонна уонтан тахса сыллааҕыта туохха Барнаулга бара сылдьыбыппыт. Ол Барнаулга бара сырыттахпытына санаторийга онно били фиточиги диэн тэриллэр. Ол онно бана арай көрбүтүм барыта Глориум продукцията чайдары тураллар. Ону хадыр наһаа астына көрдүм да, ой наһаа үчүгэй эбит диэммин да, манна эмиэ тутталлар иһэллэр эбит диэммин чайдары. Уонна оттон Глориҥҥа мин хайдах кэлбитим диир буоллахха, Аты били клиент курдук сырыттаҕым дии мин. Ылар продукциябын ылабын, туттарбын, ыйдаабын. Онтон Саргылана Семеновна эттэ: «Таня, эн бу продукцияны үчүгэйдик уже билэҕин, эн тоҕо дьоҥҥо кэпсээбэккиний?» диэтэ. «Тоҕо эн табаарыстаргар кэпсээбэккиний? Эн бэйэҥ туһанаҕын уонна табаарыстарыҥ эмиэ туһаныахтара буоллаҕа» диэтэ. Уонна Глорияҥа киирэҥҥин ону үчүгэйдик кэпсиэҥ инитэ буоллаҕа диэтэ. Мин били госслужба үлэлээбит киһи буоламмын хайдах эрэ барыта рамка, барьер, ой аһаатаан атыллаабаппын, барыта хайдах оннук кыччыбытым сөп. Онтон били киһи общениета суох буоллаҕына туох эрэ миэхэ били ол барыта олорор этим маннык сөп. Аны ровно сөп түбэһэн мин хөп диэбитим октябрьга хөп киирэбин диэммин сөп. Уонна бу билиҥҥээҥҥэ дылы кэмсиммэккэ сылдьабын. Потому что, оказывается, сетевой бизнес диэн для личного роста, личностного роста человека үчүгэй эбит. Кини элбэх туохтар семинардар буолаллар, эйигин үөрэтэллэр, такайаллар. Аха, олор онно киирбитим, мин курдук дьоннор эмиэ элбэхтэр эбит. Хаҥаһа саҕалыыр киһи тугу билиэҕэй да, ол иһин бына бары үчүгэй баайда доброжелательная обстановка уонна барытын үөрэтэн, этэн, барытын биэрэллэр эбит. Уонна бына диэн Глориан компаниятыгар өссө мин биһи наставниктарбыт, бу Саха сирин наставниктара ким Журавлева диэн баар, Валентина Журавлева диэн сөп. Кини бана кини бэйэтэ 53 саастааҕар хаҕалаабыт эмиэ бу бизнеска киирэн Глориаҥҥа киирбитэ. 53 саастааҕар хаҕалаабыт, уонна билигин 76 саастаах олорор. 76 саастаах уонна кини бана туох пассивный доход олорор. Улата 105 тыһыынчаттан там больше да улаханнык үлэлээбэккэ эрэ харчы кэлэ турар киниэхэ. Но в свое время кини үчүгдүк үлэлээтэҕэ кини кини үчүгэй цитаталаах эбиттэр мин ону буламмын туруммутум сөп. Ону маннык диэн этэр: «Сегодня я делаю то, чего не делают другие. Поэтому я завтра буду жить так, как не смогут они» диэттэр. Ол иһин кини завтра уже маннык наступила бүгүн. Онон хаччыга хаччыта ыйдаах хаччыта кэлэ турар. Инньэ гынан кини манна пассивный доход олорор. Ону кини манна кэлэригэр, бу Саха сиригэр кэлэригэр Кокарева диэн Лариса Михайловна Кокарева кэлбиттэр. Онно кэлэннэр манна структура тэрийдэхтэрэ диэн. Ол Людмила Михайловна кини эмиэ бүһүн бииригэр кэлбит туохха Глорионҥа. Кини бэйэтэ врач-терапевт эбит, эмиэ үчүгэйдик үлэлии сылдьар врач-терапевт, но били инникитин ханаан кини манна кэлбитэ. Уонна кини эмиэ бэйэтэ этэринэн мой бизнес стал семейным диир, может даже родовым диэбитэ. Ол аата бу бизнеһи холобур по наследству эмиэ биэриэххэ сөп диэн. Кини барытын били оҕолорун игин барытын барыларын сиэннэрин игин вовлекайдаан уже бу бизнеһи уже по наследству даже биэриэххэ сөп эбит диэн эппиттэр. Уонна мин сөбүлээбитим диэн бу компания основателя Сергей Данченко Булавченко этэ. Кини бына доктор бэйэтэ этиэтинэн эмиэ хирург быраас. Ол иһин кини бына холор ити продукцияҕа иһэр продукциябытыгар кини улахан ирдэбиллээх ирдэбиллээх буолан ити научнай отдел бар олор биһи компаниятыгар ол научнай отдел барытын бэрбиэккэлээн продукция барыта сертифицированнай качествотын барытын көрөллөр. Онон буолар киһи туох эмит улахан вопростаах иһин буоллаҕына обратную связь хаһан барылын саргылаанан эмиэхтэй вопростар киирэллэр дии. Ол иһин быраастар элбэхтэр дии компанияҕа кини хаһан баҕарар эппиэт биэриэхтэрин сөп буолар эйиэхэ киһиэхэ продукция биэрэн баран до свидания диэн кэпсэппэттэр дии. Сразу маннык мунаахтыйар вопростарга обратный ответ кэлэ турар онтуката үчүгэй сөп. Уонна дии аллергиялыыр игин дьоннор бааллар дии, оттон мин куттанан испэттэр дии. Ону дии капсулата маннык арыллар ити капсулата арыйдаххына маннык иһэ барыта толору от буолар. Ону маннык ыһан бараҥҥын олор түөрт гына аҥаардыахха сөп. Түөрт гына аҥаардаан баран кыра-кыралаан боруобалаан иһиэххэ сөп. Мин холор ити тарда детокс баарбыт да дии. Ону гына оннук гынабын арыйбытым. Аха. Арыйан бараммын маннык түөрт гына аҥаардаан бараммын кыра-кыралаан маннык боруобалаабытым. Потому что мин үөспэр таастаахпын, инньэ гынан били аны баар сөбүлүө суоҕа диэммин оннук боруобалаабытым бэйэм. Боруобалааммын билигин биирдии капсуланан иһээччим. Инньэ гынан ким эмитэ олор аллергиялаайын булаана кыра-кыралаан арыйан боруобалыахха сөп. Олор оҕолорго да оннук диэххэ сөп. Мин наһаа үчүгэйдик кэпсээтиҥ дьэ мин тугу ыйытыахпын баҕарбытым ити. Татьяна, холобура, дьоннор сетевой бизнес иҥин сетевой диэтэххэ олох сөбүлээччилэрэ суох ээ. От оннук киһи элбэх холобура. Ону эн бэйэҥ чааһыҥ холобура сетевойга үлэлиир туһунан иҥин токкуйдаабат этим диигин дии били туохха халайар үлэҕэ үлэлээбит буолаҥҥын. Ото дьэ холобура бу иллэҥсийэн пенсияҕа таххан бараҥҥын билэм ылсаргаһанаммыккын дии ол биир да олох эттиҥ диэбэт да мин уже үлэлээн хаҕалаатым диэҥҥин өр баай клиент буолан баран онуоха хайдах санааҥ тосту уларыйан хаалбытай диэн ыйытыахпын баҕарабын. Ол киһи били уох уох мин үлэлээбэппин, клиеннэри курдук сылдьыам, сылдьыам диэн баран биирдэ өйдөөн үлэлээн киирэн барбыт. Мин ону, ону мин кэлин этиэҕим сөп, тоҕо туохтаабыппын, хаҕалаабыппын сөп. Напоследок оставлю сөп. Мин оннук били сетевой сетевой биһиги поколение оннукка хайдары улаханнык туохтаабат эбиппит Ох-ох диэбиттэр. Молодежь бана билигин сетевойу ылынар. Биһи бана били урут кадары какой-то осадок баар буоларын курдук быһылаахты. Уонна атын үлэлии сылдьар киһи улаханнык онно наадыйбат. Онтон, оказывается, он ол эмиэ сыыһа эбит. Олор үлэлии сылдьарын саҕалыахха наада сетевой бизнеһи. Бу билигин мин көрө оннук диэбиттэр. Потому что олор киһи мин пенсияҕа бардахпына диэбитим пенсияҕа бардахпына барытын. Онтон пенсия таҕыстахына холорун хотох болон хаалар булаан дии. Коллективын суох болон хаалар. Эмиэ ол предлагаердыр тоҕун эмиэ возможноһын кытчаан хаалар. Ол иһин банахлар киһи үлэлии сылдьарын одновременно ну, саҕалыахха наада диэн санааҕа кэлбитим сөп. Уонна эти олор киһи үлэлээн бүтэн баран уже бүтэн хаалар буолар, уже ты не нужна буолаҕын сөп. Вот сетевой бизнеске ити ити кэлин өйдөнөбүт олор кини дальше оннук развивайся кэнэн бара турар эн хаҥарыаххар, суруйуохха дылы хаһан баар ол олор хеттуон алталаах бабушкалар олороллор үлэлии олороллор эмиэ. Кинилэр командалаахтар, олор үлэлии турар. Инньэ гынан сетевойга олор пенсияҕа тахсыыҥ диэн Онон онон буолан кини өссө өссө улаатан иһэр возможно диэбиттэр Инньэ гынан билигин уже киһини киирэн уже үлэлээн барыахха сөп ити эдэр оҕолор даҕаны биллэхтэринэ, өйдөөтөхтөрүнэ эдэр да оҕолор киириэхтэрин наада эбит. Для общего развития даҕаны наада эбит, потому что манна рост элбэх команда буолан элбэх семинардар, тренингтар барыта ну, для личностного роста диэн наһаа сайдар эбит киһи. Уонна өссө бу Глорияны холор икки фриланс профессия диэн Ол фриланс профессиялар диэн холобур бастакыта бұны арома-консультант диэн специалист по эфирным маслам диэнтэр. Мин бэйэм арыыларын аһаа сөбүлүүбүн, онон аһа туттабын. Олор ити бу ОРВИ иҥин ыарыы бириэмэтигэр ити чайное дерево диэн баар дии. Ити чайное дерево олор илигин сотто сылдьыаххын сөп, эбэтэр кытыргыаххын сөп. Барыта маннык микробтаргын барыта өлөрөн кэтэһэр. Инньэ гынан чайное дерево чай ким аны бына туохтан бар. Аха. Олор быһан кэбистилэр миигин. Аны бына ингаляциянан ингаляция оҥостуохха сөп. Көмөгүн да сайҕаныаххын сөп сөп. Аха, туохтарына эфирнай арыыларынан. Аны киһи бына олор туохха кремҥэ эмиэ туттабын. Кыратык капайдыгын уонна харайгын соттоҕун кремынан Аны киһи бу суставтарыгар илиитэ атаҕа ыҥырдьар буоллаҕына эмиэ оннук гынан илиитэ атаҕа ыалдьар буоллаҕына эмиэ ол мааска эрин кыратык капайдыгын капайдаан бараҥын массажнай движениенан атаххын илиигин соттоххун. Аны арыы үчүгэй гынан баран эмиэ бэйэтэ эмиэ билиэххэ наада арыылары. Олор ити розмарин диэн баар дии. Розмарин диэн ити кровообращениеҕын үчүгэй. Маннык баттаххын төбөҕө маннык массажтаан дииллэр хаан эргитэр үчүгэй. Только кини бына давлениены улаатыннарар. Ол иһин улахан давлениелаах дьоннор өтө ол розмаринынан тутталлара эмиэ сэрэхтээх буолар. Аны иланг-иланг диэн баар. Аны ити иланг-иланг наһаа сөбүлүүбүн. Наһаа сөбүлүүбүн. Оттон баран давлениены түһэрэр эбит. Ону били мин давлением бэйэтэ намыһах. Аны ол ол иһин куттанан эмиэ көрөн киһи туттуохха сөп. Аны масло пачули диэн баар. Мин сөбүлүүр маслом Ити маслобына богатство деньгам притягивает диэн. Ону киһи холору онно-манна барарыгар, встреча барарыгар да, ону вообще бэйэтэ сөбүлүүрүнэн сылдьан масло богатство. Онон ити холор арома-консультант ити арыыны сөбүлүүр киһи ити холор бу манна Глоринга бу өттүнэн эмиэ киирэн сөп. Бу арома-консультант буолан сөп. Билин холор бу бааттартан эмиэ куттанар буоллаҕына бэйэтэ консультант по эфирным маслам диэн эмиэ хаччы өлөрөн эмиэ бэйэтигэр эмиэ дохуот киллэриэн сөп. Аны иккис бына туохпут профессиябыт эмиэ туох диэн буолар консультант по ресурсному состоянию диэн. Бу гына бу биһи президеммыт этэринэн бу профессия будущего диир бу консультант кини бына билигин биһи паристэбит синдром хронической усталости диэн киһи барыта халайабын диир үлэбиттэн нэһиилэ сыллан кэлэбин диир нэһиилэ ороммун булабын диэн буолар хастар да эмиэ вся разбитая стою диэн буолар диэн уонна туох даҕаны тугум эҥин диэн уонна кыһыны быһа ыарыйдым тумуу киирэр күөмэйим ыалдьар чэ в общем оннук барыта оннук буолар ити ити төрүтэ диэн эмиэ биһиги олор бэйэбит туохпутугар сытар экологиябытыгар эмиэ сытар Биһи экологиябыт мөлтөх, бары билэбит. Уубут качествота эмиэ наһаа мөлтөх. Аны бына ити халгыммыт эмиэ особенно улахан куораттарга олорор дьоннор сильно загазованность диэн барыта олор киһи доруобуйатыгар охсуулаах буолар. Аны олор биһи аһыыр аспыт эмиэ барыта ити натуральныйтан биһи уже тэйэн эрэбит. Оҕолорбут бына фастфуд дииллэр, чипсы дииллэр, KFC дииллэр дьэ онно тутаһа дьарыннар сииллэр да эмиэ эмиэ тэйии барытын иһэр аны бына хамсаныы суох гиподинамия оҕолорбут эмиэ оҕолор телефон тутан бараннар сарсыардааҥы киэһээҥҥи дылы олоруохтарын сөп биһи эмиэ үлэбитигэр оннук олорор буоллахпыт сарсыарда үлэбитигэр киирэбит уонна киэһэ онно нэһиилэ сыллан таххабыт наһаа ити барыта киһиэхэ охсуулаах буолар уонна иммунитета эмиэ кыччыыр аны зашлакованность буолар онтукабытын биһи ыраастаммаппыт барытан дьапталанан баһыттар вот уонна ити эмоциональное выгорание диэн эмиэ баар дии олор наһаа үлэлиир дьоннор трудоголиктар иҥин карьераны оҥостор иҥин дьоннор ити барыта эмиэ ыарыыга туохха бэйэҕин туора көрүммэккэ сырыттаххына итини биһи компаниябыт бэйэтэ научнай отделлаах диэбитим дии ол научнай отдела бэйэтэ араас техникалар эҥин киһиэхэ көмөлөөх гына оҥортообута уонна итиннэ өссө ити германскай медицина эмиэ киниэхэ олорҕорон эмиэ методика баар поведение человека диэн көрөллөр сөп олор эмоциональнай эҥин состояние көрөннөр олор бу киһини диагностыахха сөп уонна кини слабай местэтин билиэххэ сөп уонна онно тирэҕирэн олор научнай совет научнай отдел туһунан көмөтүнэн это наши вот комплексы плюс упражнения там дыхательная тоже гимнастика, медитация, нейрографика эти арыгыларбытын иһэн туһаныахтара. Ити барыта индивидуально уонна комплексно диэн буолуохтаах. Киһиэхэ мээнэ анаабаттар, көрөннөр уже диагнозтаан бараннар уже оннук индивидуально уонна комплексно онон дальше хайдах туохтаан иһэр көмөлөһөр. Наһаа интэриэһинэйдик кэпсээтиҥ, Татьяна. Тут икки идэ туһунан өссө мин эмиэ кыратык эбэ түһүөхпүн баарабын. Бу компания арамаконсультант уонна консультант по ресурсному состоянию диэн икки идэни онлайн үөрэнэн баһылыахха сөп уонна өссө били үлэлиирбит тухары эбии билиибит хаҥыы турар сөп. Ол биирдэрэ үөрэннибит даҕаны бүттэ буолбатах. Аһаа уонна ото киһи үлэлээн уопутуран бартаҕына билэрэ-көрөрө элбээн барар буоллаҕа дии. Аһаа уонна күндү көрөөччүлэрбитин ыйытыахпын баҕарабын, кимиэхэ туох ыйытыылааҕый? Татьянаҕа Мин өссө туохпун аахпатым диэти. Почему диэбитиҥ баттыан. Аха. Почему вдруг тосту уларыйан хаалан аха Ити интернет биирдэ интернет ааҕа олороруммун, интернетте ааҕа олороруммун, чуба практиканы булан олорон сөп. Письмо тебе из будущего диэн сөп. Киһини сыалы-соругу хайдах туруорарга үөрэтэр курдук сөп. Аны бана вообще интэриэһинэй баҕайы сөп. Ити бэйэм бэйэҕэр сурук суруйаҕын диэн. Ол этэн бэйэҕин уже более возрастной курдук ананаҕын сөп. Сэттэ уон билигин мин бэйэм сэтэлээх буоллахпына 77-лээх или там в общем 70 ааспыт киһи курдук сананаҕын сөп. Аха уонна хараххын хабан бараҥын представляет мин бу бачча ааспар тиийдэхпинэ хайдах киһи буолабыный диэн мин хайдах буолабыный доруобуйам хайдах буоларый бэйэм ханна олоробунуй туох дохуоттаах буолабыный диэн представляетыахтааххын уонна бэйэн мечтаҕын ол мечтаҥ туолбут курдук саныахтааххын сөп уонна туолбут курдук ол санаан бараҥҥын бэйэҕэр бу билиҥҥи бэйэҕэр сурук суруйаҕын. Мин билигин типа туох пример курдук ааҕыам сөп бу онно хоруллубутун курдук киһи өйдүүрүн курдук сөп. Привет, моя дорогая Танечка. Это я, Таня из будущего. И типа Таня из будущего, ей уже 77 лет, и она пишет мне письмо. Ага. На календаре сегодня 18 апреля 2043 года. Пишу тебе письмо, чтобы успокоить и похвалить. Она бу о чем мечтает диэн Такие раз-раз была. Ну, возьмем так, да? В настоящем времени Например, я живу я возле моря где-то, он каждое утро выхожу, там гуляю, много путешествую, у меня такая-то зарплата, ой, не зарплата, а доход такой-то день. Он нам здоровье, здоровье у меня отличное, диэн курдук. Оннук мечтайдаан баран, мин иһиллэбин да? Иһиллэн аха. Аха. Оннук мечтайдаан бараныҥыт онно онно суруккун суруккар онно коруйуохтааххын Дальше ааҕабыт. Только прошу тебя, верь в себя и не сдавайся. Уверенно двигайся к своей мечте. У тебя все получится. Уже получилось. Я уже это вижу, знаю и в этом живу. Просто делай, даже если не всегда уверена, ведь твои идеи гениальны. Только вперед. Благодарю себя, что я в таком-то году я приняла верное решение, взяла жизнь в свои руки и полностью изменила ее. Именно он надо. Например, я тогда задумалась, что же написать, да? Ага. Что я напишу, если я каждый день одно и то же олоробун, что мне, что я напишу про себя? Ол иһин манна уже бэйэҥ решение. Я такая молодец, в таком-то году я решила, например, да? И у меня теперь такой-то доход диэбит курдук. Ну вот бэйэҥ мечтаҕын манна бэйэҕэр суруйуохтаах. Какой я молодец, приняла я такое решение. Онно суруйан бараҥҥын, уонна вот после того, как напишите письмо, положите его в конверт, запечатайте и подпишите. Либо можете сами себе отправить по почте. Через какое-то время вы получите письмо. Радуйтесь, можете отпраздновать, попрыгать, как будто на самом деле получили письмо из будущего. дальнейшем вы можете каждый месяц перечитывать письмо, чтобы получить мотивацию и вдохновение и вспоминать, куда вы на самом деле двигаетесь. Аны мин эмиэ хоруйбутум гынан баран ханна эмитэ бардахпына, онтон по почте отправлю диэн таһаттарбыт. Ырааппыт. Ыраатан бараммын аха. Ага. Вот. Ну, вот на такой оптимистической ноте я заканчиваю. Наһаа үчүгэй. Онто ити ааспыкка итинник ити сурук туһунан эмиэ Татьяна эйигиттэн истэн бараммын мин олоххо киллэрбитим уонна ити суругу аһыныыбына кырдьык туох диэн киһитинник суруйдаҕына били туох диэххэ бу билигин хаҕалыыр дьыалабыт да холобура киһи табыллы бастакы кэмнэргэ табыллыбата дьаһатаабат эбиппин тугу да билбэт эбиппин эҥин кыайбатым эҥин диэн санааттан холобур үксүн киһи тохтоон хаалар диэбит ордук сетевой бизнескэ Ол иһин ити сурук буоллаҕына киһи тохтообокко иннин диэки барарыгар наһаа үчүгэй били мотивация буолар эбит диэн түмүккэ кэлбитим уонна бэйэм эмиэ суруйан бараммын сурукпун ыыппытым тута иликпин пока. Киһини маннык киһини вообще наһаа толкуйдатар сурук диэн. Мин ити урут урут хаһан ыраахпытын окунан баран хадара не время было быһылаах көннөрү оо диэн тохтоон хаалбыт. А ол хуруккун бэйэҕэр кистээн кэбиһиэхтээххин диэн көннөрү уургуйан бараҥын но но хадара аха аха диэн мин үчүгэй диэн мин табарга истэҕим диэн. Онтон Ол сурукпун бэйэм почтаннан бэйэҕэр ыытаҕын диэн это тоже интересно эмиэ били уонна били сааһыҥ даҕаны онно кэлэн баран атын толкуйга уже толкуйуҥ атын буолар эбит Олор что я была там ага, 20 лет прочитала и сейчас читаю совсем по-другому читаю эбит. Инники бу сурукпуна киһини сыал задача туруорарга наһаа үөрэттим. Онон советую всем задуматься диэн да вот то какая ты будешь через 10-20 лет ону манна представьте диэн Татьяна наһаа үчүгэй кэпсэтии уонна мин бу эйигин истэн олорон санаатым диэн киһи үксүгэр кырдьык пенсия атаҕастахпына хаһан эбит чаһаас кэллэҕинэ эһиил оҕолор улааттахтарына диэн маннык ону прокрастинация диэн ааттыыллар дитинник түгэни билигин ол научнайдык уонна дитинник кэми үөрэх бөҕөтө баар эбитэ. Мин эмиэ ити теманы эмиэ бэйэм үөрэтэ сылдьыбытым. Ол иһин уонна киһи били пенсиян иҥин таххара кэтэспэккэ, эбэтэр пенсияҥ ыган кэллэҕинэ олоҕуҥ укулаатын уларыта сатаабакка, киһи эрдэттэн кырдьык токкуйданан бу дохуот ылар туһунан токкуйдуохтаабыт дии санаатым уонна сетевой бизнес саамай үчүгэйэ диэн ити Валентина Анатольевналаах Лариса Михайловна холобурдарыгар наһаа үчүгэйдик эттиҥ диэн. Кинилэр хаһааҥҥыта эрэ бүлбүһүс ыһыллан арааттыыр хаҕалаабыттар уонна кинилэр эмиэ ыарахаттары көрүстэхтэрэ дии. Буолуо дьон бөҕөтө аккаастыырын көрсүбүттэрэ буолуо дии саныыбын уонна бу олох билбэт дойдуларыгар хантан эрэ ыраах баайтан кэлэннэр олох атын сирэйдээх кырдьык биһи сахалар атын сирэйдээхпит буоллаа дии төһө да Дьокуускайга нуучча элбэҕин иһин атын тыллаах тымныы баҕайы дойдуга кэлэннэр бу дьоннору кытта билсиһэннэр команда оҥороннор билигин наһаа үчүгэйдик холобура кинилэр бу били киһи бары мечтайдыыр пассивный доход оҥорон олороллор. Ону мин хас биирдиибит итинниги оҥорор кыахтаахпыт буоллаҕа дии Татьяна миигин кытта сөбүлэһэҕин? Отонну. Уонна ити Глорияны эттим дьэ олор хас хайа баар өттүнэн киириэххэ сөп. Арома консультант да буолан киириэххэ сөп. Эфирная ити арыылары үөрэтэн. Эбэтэр ити бу консультант по ресурсному состоянию диэн эмиэ эмиэ бэйэтэ специальность курдук. Онон эмиэ киириэххэ сөп. Онон А оны тугу умнубут дии туох этэй страхованиены. А страхование диэн эмиэ туспа. Холобур, ити страхование эйгэтигэр эҥин итиннэ сыһыаннаах уһурук-бичик кумааҕы үлэтигэр сылдьыбыт дьоннорго наһаа үчүгэй эбит дии санаатым. Ити эн курдук холобур эмиэ ити администрацияҕа уһурукка чугас дьон били туохха диэххэ ыыппараҕа чугас дьоннор экономистарга буолуо дии саныыбын Мин дии санаатым. страхованиены пока туохтуу иликпин. Үөрдэн көрө Үөрэтэн иликкин. үөрэтэн көрөрбүн. Ону холобур Глориан компанияҕа ити кэпсэппиппит курдук элбэх баайы хайысханнан киһи эбии дохуоттанар даҕаны уонна бизнес оҥостор да кыахтаах ээ. Ол иһин холобур мин уонна тугу этиэххэний били это мин компания уже 25 сылым буолан эрэр. Онон бу компания кэлиэхпиттэн мин хаама өһөбүлүүрүм буоллаҕына били туох диэххэ наставниктар, партнердар бэйэ-бэйэбитигэр истиҥ сыһыаммыт. Мин ити наһаамай киһилии истиҥ сыһыан, мэлдьи көмө, поддержка баар. Компания өттүттэн эмиэ, холобура мин билигин ханнык баҕарар ол да күнтэн хаҥа хаалыахпыттан күн бүгүнүгэр дылы туох эмит ыарырҕатар боппуруос баар буолла да компания аһылыннаатахпына тута быһааран, эппиэттээн оҥорон биэрэллэр. Биһиги интернет уох эрдэҕинэ хаҕылыырбытыгар, телефон үлэлиирбитигэр вообще хаһан да харахтаан көрбөтөх дьоннорбутун кытта олох барытын хакааспытын оҥорон, кинилэр биһиэхэ маны тиэрдэн, барыта үчүгэй баайдык табыллан үлэлиир этибит. Ол иһин уонна компания биир да күнү көтүппэккэ, биир да чааһы хойутаабакка үүммүт ый бастакы бэнидиэнньигэр киэһэ 6 чаас 6-7 чаас аҕана хамнаспыт олох личнэй кабинеттыгар кэлэн түһэн түһэр түспүт буолар. Итинтэ ити сүүрбэ сыл тухары хаһан да биир да күн биир да чаас хойутаабакка Ол иһин ити эмиэ наһаа хайҕабыллаах диибин. Ону холобур ити тугу этэр компания стабильнайын уонна туох диэххэ иннин диэки хайдарын уонна бу бэйэтин менеджердэрин туһугар улахан кыһамньытын дакаастабыла дии саныыбын холобура. Онон холобура үлэлиэн баҕалаах дьоннорго аан аһаҕас. Манна Татьяна өссө тугу эбиэҥ этэй? Бэйэҕиттэн мин эйигин кытта манна кэпсэтэ олороммун дьэ өссө туох арыллыыга ыллым. Уонна Эбии ити холор Булавченко өссө туох диэн этэр Наш бизнес должен нести в мир здоровье, красоту и богатство, чтобы каждый человек, развивающий свое дело с холдингом, мог ощутить полноту жизни. Ити бу ким Сергей Булавченко эмиэ принципа. Ону эн ити эттиҥ эмиэ хамнаспыт кэлэ турар диэн биир күҥҥэ хаһан тохтообокко бириэмэҕэ уонна обучение постоянно бара турар кини барыларын ну как бы туохтуур үөрэтэр, обучает, развивает. Ол иһин дальше бу баран иһэр развитие. Уонна күндү көрөөччүлэр кимиэхэ туох ыйытыылааҕый? Илиигитин уунуҥ, оччоҕуна манна эһиги ыйытыыгытын биэриэххитин сөп, Татьянаҕа ыйытыы биэриэххитин сөп. Уонна бэйэҕит холобур биһиги хайдах үлэлиэхпитин сөбүй диэн да ыйытыаххытын сөп. Онон хаһан баҕарар хаҕалыырга хойут буолбатах диэн түмүк это туохха кэллибит дии. Уонна киһи үлэлииригэр эмиэ бу компания хайдах менеджердары кытта билим туох диэххэ маркетинг планын буоллаҕа дии үчүгэйдик хайдах оҥорорун уонна менеджердэргэ эмиэ кыһамньытын эмиэ киһи болҕомтоҕо ылан ылыан сөп эбит дии санаатым мин бүгүн. Ким эбит ыйытыылаах да? Валентина, Лариса, Христина, Анна, Валентина, Елгылана. Уонна күндү көрөөччүлэрбит, ото бу запиһи истэр көрөөччүлэргэ туһаайан этиэхпин баҕарабын. Холобура, эһиги эмиэ бу Глориан компанияҕа киирэммит үлэлиэхпитин, эбии дохуоттаныахпытын уонна өссө эбиитин Ол бизнескэ ылсыахпын баҕарабын диир буоллаххытына, манна телеграмҥа суруйуоххутун сөп уонна эһиги эмиэ билэр Глориан уже клиеннара буоллаххытына, эһиги кимтэн ылааччыгытый, холобура да, продукцияны ылан туттаҕытый, ол киниэхэ эмиэ билим этэҥҥит, холобура баҕаһынааҕытын тиэрдиэххитин сөп уонна үлэлиэххитин үлэлиэххитин үлэлииргитигэр ыҥырабын диэххэ. Уонна Татьяна өссө тугу этиэҥ этэй? Били Аха. Да, да, аха. Хаһан баар киириэххэ сөп. Уонна желательно чем раньше, тем лучше была. Инньэ гынан бу мин хаҥа киирбитим. Аҕыйах ый буолла Онно эппитим курдук мин эрдэ таах сибиэрдэ киирбэккэбин диэн мин ханаанабын сөп. Онон олорон хаалыма. Олор эһиэхэ продукция продукцияны туһанар буоллаххына эһиэхэ доруобуйаҕытыгар көмөлөһөр буоллаҕына, оччоҕуна олор эмиэ били хаһан эрэ Айгылаана Семеновна эппитигэр дылы эн эйиэхэ продукция көмөлөһөр, эн атын дьоннорго эмиэ кэпсээ диэн ону бэйэҕэр уонна дохуот киллэриэҥ диэн. Оннук туох принциптаах үлэлээн, олор киһи эмиэ бэйэтигэр дохуот киллэрэн үлэлиэн сөп эбит диэн. Ото уонна оччо манан түмүктүүбүт да ыйытыы суох буоллаҕына ким даҕаны ыйыттыы биэр ээ бу Анна Анна хайдах Ан Чэрэ, Анна микрофоҥҥун холбооҥҥун аҥарыаххытын сөп Анна Савина. Алло, алло, здравствуйте, иһиллэр да? Иһиллэр наһаа үчүгэйдик. Аха. Үтүө киэһэннэн, Анна. Татьяна, үтүө киэһэнэн, махтал. Татьянаттан ити тугу ыйытаарыгын? Ити суругу өйдөөбөтүм. Мен ити кыратык сибээһим хайыһыста, бараһырта, хадары. Суругу кимиэхэ суруйабын? Бэйэбэр суруйабын да, уонна бэйэбэр бэйэм же тутуохтаахпын да. Суругу, ха, ити суругу письмо себе из будущего диэн ааттаах. Ити заголовоктан да өтөнөрди. Кини эн бэйэҕин представляйдыахтааххын мин хэттуон хаастаах олоробун диэн уонна бу хэттуон хааспар тиийдэхпинэ хайдах буолабыный диэн. Онно оннук бэйэҥ мечтааҕын олор хэттуон сааскар хайдах олоробунуй диэн онно ол ол сэттуон хаастаах курдук санаан бараҥҥын бу билиҥҥи бириэмэҕэ бэйэҕэр сурунаҕын, суруйаҕын. Я живу так-то, так-то диэн, мин доходум маннык диэн, манна олоробун диэн, оҕолорум бачча буоллулар диэн. В общем, оннук в настоящем времени онно бэйэҕэр сурунаҕын. Ол аата эн били көрөҕүн диэн бэйэҕин 70 саастаах 70 саастаах буолан олороороммун хайдах буолуохпунуй бэйэм диэҥҥин. Онон толкуйдаан бараҥҥын уонна бэйэҕэр суруйаҕын. Аа, сөп, аһаа, махтал. Онтон бэйэбэр аадырыстаан ыытабын, онтон Уонна кэлиэхтээх төттөрү. онтон ону били сорохтор ууран кэбиһиҥ дииллэр дии, ууран кэбиһэн баран оннук кыттын дииллэр дии. Онтук так неинтересно һэп. Олор бэйэҕэр аадырыстаан баран суруйаҕын, мин олор ыыппакка сылдьабын, кэлин ыытыам диэбиттэр. Оннук ыытыаххын сөп, бэйэҕэр ыытаҕын почтаҕа уонна бэйэҥ тутаҕын уонна ол представляйдыыр буоллаҕа дии, бу миэхэ маннык из будущего сурук кэллэ диэн. Уонна ол суруккун, олор это мечта, это твоя цель. Ону эн ыйга биирдэ ылалаҕын ааҕаҕын. Онтугаан холор кимиэхэ да кэпсэмиэххин сөп. Пускай это будет твоей тайной, например, да? Уонна ый аайы ылаҥҥын ол суруккун ааҕаҕын, уонна себя мотивируешь. Аа, сөп, наһаа үчүгэй дии, аһаа. Наһаа үчүгэй уонна Спасибо. киһи толкуйданар онно. Кырдьык даҕаны мин бу уон сылынан сүүрбэ сылынан хайдах буолбуппунуй диэн. Аһаа, махтаал, Татьяна, аһаа, спасибо. Өссө ким кимиэхэ ыйытыы баарый кыргыттар? Ким эбит илиитин уунар да Наһаа үчүгэй ааттаах киһи баар эбит, кыайыы бааннаах диэн истэр Ото ким эбит сетевой бизнес туһунан ыйытыылаах дуу, кыргыттар? Холобура, үгүс киһиттэн мин истээччибин бу наһаа ыарахан, хайдах эрэ мин дьон сатаан атыылаабаппын, ити кыаллыбат эҥин диэн. Ону холо инниктиир түгэҥҥэ компания компания биһиги нөҥүө буоллаҕа дии, наставниктар нөҥүө даҕаны уонна корпоративнай тренинг бөҕөтө барар. Билигин ото киһи бары трениннэргэ сылдьаллар онлайн даҕаны, офлайн даҕаны билигин элбэх киһи үөрэнэр дии. Өссө төгүл кыратык ыйытыыларгытын кэтэһэ түһүөххэ. Ото уонна Татьянаҕа наһаа интэриэһинэй кэпсээниҥ иһин махтанабын уонна күндү көрөөччүлэрбитигэр эмиэ биһигини кытта бииргэ буолбуккутугар уонна бу запиһи истиэхтээх көрөөччүлэрбитигэр эмиэ бу запиһи наһаа элбэх киһи истээччи көрөллөр эбит. Наһаа онно ыйытыылаах буоллаххытына биллиҥ, баҕа санааҕытын толоруҥ диэн этиэхпин баҕарабын. Хаһан даҕаны саҕалыыр хойут буолбатах. Уонна бу пенсияҕа таҕыстым, кырыйдым, бүттэ, мин муоста да һууйдахпына эҥин диэн буолбатах. Киһи хаһан баҕар олорорун тухары кэрэҕэ, сырдыкка, үчүгэйгэ талаһар уонна оннук да буолуохтаах. Дьэ онно манан түмүктүүбүт да оччоҕуна ыйытыы суох буоллаҕына уонна бары чэгиэн-чэбдик буолуҥ диэн аныгыскы көрсүөххэ дылы. Бары доруобай буолуҥ. Наһаа.